Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi fisiti fu wan prenspari fesiman fu bribi, Brahma Kumari, disi fu di noyaso wan fesa de di ini a bribi den e kari en Raksha Bandhan. A fesa disi di e hori te a mun tyentyi bright na ini a mun Augustus, na wan fesa pe a banti fu brada nanga sisa prenspari. A wortu Raksha Bandhan wani taki kibri, bescherming. Den du fu douane abi 61 sma moro noyaso di teki a skoro fu tron san wi e kari douane-expediteur, dati wani taki man di e luku sani a tapu a lanpe nanga ala tra presi pe sani e kon na ini a kondre. 12 fu Augustus di psa de, dan den kisi den papira na anu ini a Lalaroek oso taki den na douane-expediteur. A skoro disi ben de ini anu fu a ministeria fu moni afersi, makandra nanga a komisi douane-expediteurs. Fu den wroko di psa de, wan nyunsuman kon makandra ben hori fu a di fu seibi leisi di IMF e luku san psa te nanga now na ini a ekonomia fu Sranan. Granlanti nanga IMF prati info nanga makandra abra fa fu tan hori a portmoni a tapu a fasi di a mu hori, nanga fa fu seti den paiman di Sranan abi. Ministri Stanley Raghoebarsing fu moni afersi taki a ekonomia fu Namku a bigi wan, no e degedege tumsi furu moro, ma un mus sorgu taki un kibri en kontrari degedege. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.